Evet arkadaşlar. Şimdi yatay 20 çerçeveli kovanda 2 analı çalıştırma sistemini anlatacağım size. Şimdi analar belli bir yavru düzeyine ulaştıktan sonra, kovan belli bir seviyeye geldikten sonra 10 sağda 10 solda olan 2 koloniyi, ananın bir tanesini, sağ taraftaki anayı 5 çerçeveye bu şekilde şu dikey ana rızgarasıyla bölüyorum. Yine aynı şekilde anayı bu tarafta. Sol taraftaki koloniyi de anayı bu tarafa sıkıştırıyorum. Yine burada da bir ana rızgarası var. Ortadaki 10 çerçeve baba çalışıyor. Bu aranda yavrulama faaliyeti olmuyor. Sadece şunu yapıyorum. Sağda ve solda çıkmaya yakın kapalı gözlü yavrular olduğunda ya da oradaki arı popülasyonu bayağı ciddi şekilde olduğunda değiş tokuş yapma durumu oluyor. Mesela bu çerçeve tamamen bal basmış buna. Bu en solda duvar tarafındaydı. Şimdi bunu ortaya alacağım. Çünkü artık ona bal doldurmuş. Ortadaki kapalı gözlü yavru varsa veya yumurtlama faaliyeti görebilecek, iş görecek şekilde çerçeve varsa bunu da sol tarafa anaya yumurtlama alanı açacağım. Bu sistemin en güzel yanı arıdaki, kovandaki arı popülasyonunu kontrol halinde tutabiliyorsunuz. Anaların yoğun bal akımı geldiği zaman da işte anaya artık hatta yumurtlayacak yer kalmıyor genelde. Ya da böyle bir sıkışıklık oluyor. İşte bu sistemle bunu çok güzel şekilde yönetebiliyorsunuz. Sağda veya solda. Gerektiğinde ballı çerçeveyi alıp yerine kabarmış boş ana için, yumurtlaması için alan sağlayabiliyorsunuz. Böylelikle kovan her zaman neredeyse 4 mevsim yani popülasyonu yüksek tutabiliyorsunuz bu sistemle. Evet. Şu an Temmuz başındayız. Güzel nektar geliyor. Yakın zamanda büyük ihtimalle bir sağım yapacağım orta alanda. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Bunun girişi de bu şekilde çift girişli. Daha önce de paylaşmıştım. Çift girişli alanda bu şekilde evet, bunu da dün vermiştim. Bunu da paylaşmıştım size. Plastik ortası. Üzerine bal mumu sürmüştüm. Fırçayla. Erimiş bal mumunu sürmüşüm bu şekilde. Evet, başlamışlar kabartmaya yavaş yavaş. Sanırım 3-4 gün sonra bayağı bir şeye benzer.